Gerwyn Williams ydw i, dwi'n darlithio ar ysgrifennau credigol a llenyddiaeth Gymraeg Fodern. Ac os da chitha'n cael blas ar llenyddiaeth Fodern, fe gwch chi gyfla mangor i fwynhau nofela hystrion gan Kate Roberts a Lleicu Roberts, cerddi gan Tigwyn Jones a Catrin Dafydd, dramau gan Sondas Lewis ac Aled Jones Williams. Mae'r arlwy'n amrywiol felly a rhwbath at ddant pawb. Pam o ddwch eitha at hynny i fwynhau gwledd o len.